हेलो फ्रेंड्स, ये हैं कलर्स। ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, येलो कलर, रेड कलर, पर्पल कलर एंड स्काई ब्लू कलर। तो चलिए अब हम अपने नंबर्स नेम स्टार्ट करते हैं। ग्रीन कलर 1, ग्रीन कलर, brown color, 2, brown color, skin color, 3, skin color, yellow color, 4, yellow color, sea green color, 5, sea green color, purple color, 7, purple color, dark pink color, 8, dark pink color, sky blue color, 9, sky blue color, light purple color, 10, light purple color. Bye bye.